Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh nyei waac yungz yie nyei lingh wuonh, Ziouv bun yie hnyouv nyiemv jienv faaux. Hnangv diuh ndiangx-ziangx jienv yiem mbuo wuom-hlen, haih nyiemv yietc liuz zungv maiv daaih. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom, bun yie kungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc njien-youh, tov ninh faatv zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih Ziouv mouz deic. Haaix dauh ginv buoqc zaangc ceix lungh ceix ndau nyei Ziouv, nduqc dauh zien nyei Ziouv, bun ziangh maengc nyei Ziouv, zeiz mbuo dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv zaangc, ei zien leiz buoqc zaangc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic ninh puix duqv mbuo ceng. Zien sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zunc hnyouv ceng Ziouv, longc nzuih nyiemc Tin-Hungh, longc hnyouv sienx Ziouv Yesu, bun Singx Lingh gunv maengc, ei zien leiz buoqc zaangc. Duqv njoux nyei zuiz-mienh ziex duqv Ziouv nyei en, buoqc zaangc weic hnamv Ziouv, buoqc zaangc weic fu-sux Ziouv. Oix zuqc maaih njien-youh, oix zuqc maaih zien orn-lorqc, yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, weic mbuo ziex duqv Ziouv dongh njoux mbuo wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ninh se mbuo nyei Ziouv. Maaih laengz zingh nyei hnyouv, ziex duqv en zingh nyei mienh. Buoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, yaac zuqc maaih zingh nyei hnyouv. Mbuo cingx haih ceng Ziouv yiem norm-norm ziangh hoc. Ziouv maaih leiz goux mbuo, Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zien-zien nyei buoqc zaangc maaih hnyouv mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv yie fei faang hnamv Ziouv nyei zien doz-leiz. Ziangh doix diuh Ging-Sou yiem mbuo Giduc mienh, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Yie nyei Ziouv Tin-Hungh, kungx meih puix duqv ceng, Ziouv buangh nzengc njang-laangc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie se domh zuiz-mienh, tov Ziouv ganh korv-lienh. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, taux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungx yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh puix fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh, yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youh nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Ziouv zoux hungh nyei hungh, Ziouv buangh nzengc hatc maaz, mv baac Ziouv hnamv yie. Ziouv bun yie buangh hnyouv. Ziouv yaac orn yie hnyouv, Ziouv aac, yienv yie maengc. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungx yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic mbuox zaangc meih, Ziouv meih gengh weic fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng mbuo dauh. Yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youc nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, nyungc-nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie duqv zipv daaih, yie yaac aengx jiu bun meih mbuo. Dongh Ziouv Yesu ninh zungv maiv wuom-muonc, ninh ziouc zorqv norm njuov maengc nqoi daaih. Ninh gorngv naaiv, yie nyei sin zuqc daic weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux weic jangx yie. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zorqv daaih gorngv naaiv norm zorqv se longx yie nyei nziaamv liemh nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc nyanc fai hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc zoux weic jangx taux yie, yaac bun cing-nziouv daic liuz aengx nangh daaih. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx nzuonx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc ziouc liepc nyei njuov, yaac la'guaih longc ziouc liepc nyei zanc hoc, ninh ziouc bapv Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei ziangh hoc laanh oix zuqc zaqc ganh ndaangc cingx daaih nyanc njuov hopv zaangc. Haaix dauh nyanc fai hopv ziex maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maaih deix butv baengc, maaih deix daaih se gorngv mbuo zaqc ganh ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie se zuiz-mienh hnangv, puix Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, ceng yie mbuo Zaangc Diex maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv. Meih bun meih nduqc Dorn njiec naaiv baamh gen weic yie mbuo zuiz. Ziouv aac, za'gengh laengz zingh haic. Meih yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo baamh mienh taaih Ziouv nyei mbuox ih hnoi, bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc meih se nduqc dauh Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo nyei jiu-baang, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei za'eix wuov nyungc oc. Ziouv aac, laengz zingh. Dor-ziec haic Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo maiv laanh mienh, yie mbuo se zuiz-mienh hnangv. Yie mbuo gengh mv puix meih, hnoi-hnoi ziqc zuiz meih. Yie mbuo gorngv nyei fai, yie mbuo zoux nyei fai, yie mbuo yangh nyei fai, mangc nyei fai, yietc zungv za'gengh ziqc zuiz Ziouv. Tov Ziouv ganh oix zuqc tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Ziouv aac, laengz zingh. Yaac laengz zingh Ziouv nyei Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn, jiex mingh jiex daaih nyei maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, yie mbuo aengx haih duqv gapv zunv nyei naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv yaac za'gengh meih nyei en gengh jaaix haic bun yie mbuo. Laengz zingh oc. Ziouv aac, norm hoc yie mbuo yaac juangc jienv nyei jouh Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo nyei jiu-baang. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo yaac gox aqv, maaih zeqc naanc hoic ninh mbuo, kuonx ninh mbuo. Maaih ziex nyungc baengc yiem naaiv lungh ndiev yie mbuo gengh gorngv nzengc saauv mv zienx, Ziouv ganh hiuv nzengc, Ziouv aac. Yaac laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih horpc Ziouv. Yie mbuo maaih dorngx yiem buoqc zaangc Ziouv, yaac bun yie mbuo maaih zunh doz mienh, yaac bun yie mbuo maaih mborqv nzung mienh. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, Ziouv ganh ceix bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo zoux nyei mv puix Ziouv, yaac tov Ziouv guangc zuiz. Tov Ziouv yaac tengx jienv Yauh Sing aqv, dangh bun ninh maaih qaqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun naaiv lungh ndiev mienh haih haiz Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Yaac caux haengh douh Ziouv ganh hiuv nzengc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei, Ziouv mbenc ziangx bun ninh mbuo, ninh mbuo mingh taux haaix yaac Ziouv Tin-Hungh goux ninh mbuo. Ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev maaih jien fouv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh aac bun jien fouv maaih hnyouv korv-lienh baeqc fingx, bun ninh mbuo yaac gengh haih zoux daaih haih bun baeqc fingx maaih njien-youh orn-lorqc nyungc oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Cuotv liuz yie mbuo kaux Ziouv nyungc, yie mbuo ganh se meix laanh mienh, yie mbuo gengh hnoi-hnoi muonz-muonz zoux zuiz hnangv, mv puix Ziouv, ziqc zuiz Ziouv. Ziouv aac, yaac jangx taux Meix Faam, buatc ninh fangx naetv jienv huaav. Ziouv aac, yie mv hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv hiuv nzengc, dongh ninh nyei hmuangv doic fai ninh nyei maengc fai haaix nyungc aac, Ziouv hiuv nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ziux goux ninh dongh ninh qiemx zuqc nyei. Laengz zingh oc. Ziouv aac, dor-ziec Ziouv nyei en. Yie mbuo nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc sienx zorpc sienx dorngc nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh aah, mbuo sienx zorpc nor, weic zuqc mbuo dorh zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv fai dorh zinh ndaangc mbuo sienx zienh nyei jauv daaih zorpc zuqc sienx Tin-Hungh nyei zien leiz. Wuov deix ziouc bun mbuo sienx dorngc Ging-Sou mienh nyei hnangv nor. Se daaih gorngv mbuo gorngv sienx zorpc sienx dorngc, maaih camv nyei sienx dorngc weic zuqc ninh mbuo mv hiuv. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx dorngc weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hiuv Ging-Sou. Mv baac maaih deix mienh aah, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mienh gorngv Ging-Sou mengh nyei bun ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo mv oix ei Ging-Sou daaih ninh mbuo sai sienx dorngc. Sienx dorngc nyei mienh aah, hnangv naaiv gorngv mv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo sienx dorngc Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Weic naaiv oc, mbuo mienh oc, mbuo sienx zorpc weic mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo mv guangc nzengc loz-hnoi nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mv baac mbuo Iu-Mienh camv nyei sienx zorpc naaic weic zuqc mbuo mv guangc nzengc loz nyei benx siang-zeix daaih nyei. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo mv baac zuqc hnangv nor gorngv, hnangv nor zoux, mbuo sienx zorpc hnangv nor. Sienx fim nyei jauv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, sienx Yesu mienh naaic, sienx fim nyei jauv naaic mv haih dauh daaih zorpc. Naaiv jienv gorngv sienx fim jauv naaic mv haih dauh daaih zorpc. Naaic dieh nyungc mbuo haih zorpc daaih, lai-hnaangx mbuo haih zorpc jienv nyanc naaic duqv nyei, jaa-sic mbuo haih zorpc jienv longc naaic duqv nyei. Mv baac sienx fim nyei jauv naaic mbuo mv haih dauh daaih zorpc, gengh mv haih oc. Ziouv ganh gorngv mengh nyei oc, jienv jiex wuov diuh lingc oc, da'yietv jiex diuh lingc gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv mv dungx sienx zorpc. Zien caux jaav naaic mv haih zorpc, zuqc caux dorngc naaic mv haih zorpc, njang caux hmuangx naaic mv haih zorpc. Sienx zorpc oc nyei jauv naaic mbuo buatc sienx aav lamh zuqc nyei caux zuqc nyei naaic mv haih oc. Mbuo buatc daaih hnangv nor, domh sic naaic camv nyei naaic, mienh naaic ninh mbuo mv zaah longx Ging-Sou liuz, ninh mbuo mv zaah longx Ging-Sou liuz, ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc zien oc. Liuz ninh mbuo ziouc mv hnangv wuov Mbe^li^o jiu-baang nyei mienh nor, ninh mbuo muangx doz jorm hnyouv nyei, mv baac nzuonx mingh ninh mbuo mv zaah liuz nor, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor ziangh haaix nor zoux, ninh mbuo mv samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei. Sienx Yesu mienh nor mbuo gengh zuqc jienv nyei samx duqv cuotv oc. Mv daan gorngv zien caux jaav nyei, mv baac zien caux aav lamh zien nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc. Mbuo Iu-Mienh aqc duqv nyei naaiv naaic benx discernment, benx duqv maaih cong-mengh samx nyei. Heuc Ziouv nyei mienh naaic, mbuo mv haih dongh dangh heuc zienh oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Sienx Ziouv nyei mienh naaic mv haih dongh dangh doix-dekc taux Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic mengh nyei. Yesu zoux Ziouv naaic, mbuo buatc taux mbuo mv haih zunc ninh zoux bou. Mbuo hoqc taux jiex daaih naaic hnangv nor oc. Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux mbuo nyei bou. Zien nyei oc, hnangv nor nor mbuo daux gaux naaic, mbuo daux gaux tov ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei eix. Mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux naaic hnangv nor oc. Mienv nyei hungh naaic benx dauh dauh mienh dongh ninh sienx zorpc sienx dorngc wuov dauh. Yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc nyei ga'naaiv, naang gauh guaix jiex, gauh guv guaix jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc wuov norm huingx gu'nyuoz m'zungh biouv nyei fai orqc? Mbuo jangx jienv orqc, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, haaix zungv nyanc duqv nyei, mv zungh mv duqv nyanc, weic bun biux mengh gorngv ninh mbuo zuqc muangx waac. Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv yiem mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Zeiz nyei orqc. Mv baac mbuo buatc ninh jaa ninh gorngv liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv daic aqv. Zeiz nyei. Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo mv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Doix-doic mbuo buatc sienx zorpc sienx dorngc naaic, ninh mbuo zaangc zienh mienh ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh. Mbuo buatc mienv orqc, oix zueiz gauh hnangv Tin-Hungh, se daaih zuqc zunc cuotv. Dauh doix mienh orqc, ninh mbuo sienx dorngc naaic, mbuo buatc ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh wuov nor. Mbuo buatc taux Saadaan, mienv nyei hungh naaic, mbuo buatc ninh pienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux ninh mbuox m'sieqv dorn, ninh gorngv nyanc liuz mv daic. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz daic, ninh gorngv nyanc liuz mv daic. Se gorngv meih sienx dorngc, meih mv haih ziangh horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv mbuox jiex nyei orqc, Aa^ndam nyei, ninh hiuv duqv nyei. Mv daan gorngv ninh hiuv duqv hnangv, mv baac ninh corc jaa deix. Se gorngv dauh m'sieqv dorn ninh sienx Tin-Hungh nyei waac, mv nyanc, mv zuqc nduov nor, mbuo buatc orqc, ganh nyungc nyei. Mv baac mv daan hnangv, ninh zungv jaa. Ging-Sou yaac gorngv jienv mbuo mv duqv jaa Tin-Hungh nyei waac. Mv daan ninh nyanc liuz hnangv orqc, mbuo buatc taux ninh gaeqv daaih yaac bun ninh nyei nqox nyanc fih hnangv nyei. M'sieqv dorn zuqc mienv nduov orqc, m'jangc dorn ninh ginv nyanc, ninh ganh zorqv daaih nyanc. Mbuo buatc taux jienv nyei ih jaax hnoi yiem mbuo nyei lungh ndiev orqc, yaac hnangv naaiv fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac naaic yiem Ging-Sou naaic mengh nyei orqc, mengh nyei yiem naaiv Ging-Sou. Mv baac mienv orqc, mv baac mienv yaac maaih mienh aaux Ziouv nyei waac, pienx Ziouv nyei waac, nduov dongh mv hiuv zien leiz nyei mienh, mv zaah zien leiz nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih njaaux zorpc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo sienx zorpc, liuz ninh mbuo sienx dorngc. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, sienx zorpc sienx dorngc nyei hoc-dauh gorngv taux buoqc zaangc. Buoqc zaangc nyei jauv mv zeiz zoux leiz-baaix. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo buoqc zaangc mv zeiz zoux leiz-baaix jienv nyei. Yie longc ziouc zaah taux norm hoc-dauh camv nyei orqc. Buoqc zaangc mv zeiz zoux benx leiz-baaix. Naaiv benx yietc nyungc sienx zorpc orqc, mbuo mienh sienx nyei. Corc mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh Singx Nzung Sou 96 zaang orqc, mbuo mangc taux hnangv nor. Singx Nzung Sou 96 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc, yie doqc camv nyei. Liuz dangh yie daaih porv mengh mangc taux buoqc zaangc hnangv haaix nor, mienh zoux leiz naaic hnangv nor orqc. Buoqc zaangc orqc, gorngv taux Singx Nzung Sou 96 zaang 1 yiemc mingh taux 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx, linh naaic duqv nyei, yie doqc fai mangc jienv mbuo Ging-Sou orqc, yie doqc mbuo mangc jienv. Ninh gorngv, Oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh. Hnoi-hnoi zunh yaangh yiem ninh nyei njoux en, yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh. Weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh. Maaih njang-laangc caux hnaangx-daauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv yaac nzueic haic. O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix ninh nyei njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc. Zaangc Ziouv ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv, Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz. Ninh yaac oix baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh aah! Oix zuqc njien-youh. Ndau aah! Oix zuqc orn-lorqc. Koiv caux yiem koiv nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc zoh zoux nyei mbui. Lingh deic caux yiem lingh deic gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc njien-youh a'hneiv. Wuov zanc lomc zaangc nyei yietc zungv ndiangx ziouc njien-youh nyei baaux nzung yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou orqc. Mbuo hnangv nor zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux benx leiz-baaix hnangv nyungc. Ziouv aac, yie mbuo buoqc zaangc meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo nyei hnyouv gueic njiec fai mv gueic njiec, meih ganh hiuv duqv hnangv. Maaih camv nyei yie mbuo cingx mborqv gueic njiec mienh buatc nyei, mv baac yie mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien naaic, Ziouv ganh hiuv nyei. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv zien leiz, yie mbuo mv haih zaangc zien wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Zorqv yie mbuo ganh, Zaangc Diex, hnangv meih nyei waac mengh nyei mbuox Baulo, heuc yie mbuo zorqv yie mbuo ganh fungx bun Ziouv hnangv ziec nyei ga'naaiv. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih maengc nyei, mv baac Zaangc Diex, bun meih dongh meih oix yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex, mv zeiz dongh yie mbuo oix zoux nyei. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei Ging-Sou. Mv daan hnangv, tov Ziouv Singx Lingh tengx yie goux jienv nyei mbietc, Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei kuv fienx, bun mienh haiz, bun ninh mbuo m'normh haih zipv kuv fienx, yaac bun ninh mbuo haih jorm hnyouv a'hneiv kuv fienx, liuz bun ninh mbuo yaac haih douc kuv fienx bun taux dongh mv gaengh haiz jiex kuv fienx nyei mienh. Weic kuv fienx nyei domh qaqv se haih njoux yietc zungv zuiz-mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo bangc taux kuv fienx, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, zoux yie mbuo domh sai mienh, tengx yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie gengh daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yie yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux hnangv, Zaangc Diex. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun baamh mienh haih duqv njoux. Weic naaiv yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Kungx Ging-Sou hnangv, kungx Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac haih mbuox mbuo gorngv taux gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv nor ceng Ziouv, hnangv nor taaih Tin-Hungh. Ging-Sou naaic mengh nyei mbuox sienx Yesu mienh hnangv haaix nor zien-zien zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz orqc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, fai gorngv nyungc-nyungc mbuo gorngv nyei naaic benx buoqc zaangc, fai gorngv benx zaangc Ziouv orqc. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic Tin-Hungh zipv nyei aqv. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc mbuo zoux Tin-Hungh zipv nyei. Yie oix bun mbuo mangc orqc, daauh laanh mienh, daauh laanh mienh orqc, cuotv seix naaiv baamh gen ninh zoux nyei, ninh buoqc zaangc nyei Tin-Hungh mv zipv. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'4 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc ninh gorngv, Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei dauh dauh, dauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc Ziouv orqc. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Mbuo buatc Aa^mben mingh zaangc Ziouv, mingh fongc horc Ziouv, Tin-Hungh a'hneiv zipv nyei. Mv baac Kaa^in ninh fongc horc nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Zorqv mbuo doqc jienv mingh mbuo hiuv duqv nyei orqc. Ninh mv daan gorngv qiex jiez hnangv, Tin-Hungh gorngv heuc ninh goiv hnyouv hnangv. Ninh oix zuqc seix orqc, sienh mienv yiem jienv mbeix laatc gaengh aqv orqc. Oix seix ninh aqv, heuc ninh goiv hnyouv, ninh mv goiv hnyouv, daaux nzuonx corc mingh daix ninh youz. Aa^mben orqc caux Kaa^en naaic mv deix i muoz-dorn orqc, mbuo buatc ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh fongc horc Tin-Hungh, fai gorngv ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux Kaa^en orqc, ninh gorngv, Yie oix fongc horc haaix nyungc baac, yie naaic zoux ndeic nyei mienh. Haaix nyungc yie oix fongc horc, sueih binc yie ei nyei hnyouv fongc horc. Maaih mienh zaangc Tin-Hungh hnangv nor nyei, yie oix zaangc Tin-Hungh aac, sueih ei nyei hnyouv zaangc, mv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix zaangc Tin-Hungh. Ninh mv ei Ziouv nyei hnyouv buoqc zaangc hnangv Aa^mben nor ei Tin-Hungh nyei hnyouv buoqc zaangc. Sienx Yesu mienh orqc, mv zien-zien buoqc zaangc, mv baac zoux leiz-baaix maaih camv yaac hnangv nor. Mv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mv baac zoux benx guenx, zoux benx leiz mingh hnangv. Ninh mbuo ziouc piatv Tin-Hungh nyei zien eix leiz taux buoqc zaangc Ziouv nyei. Weic zuqc ninh mbuo norm-norm taux buoqc zaangc ziouc ninh mbuo zungv corc mv gorngv taux buoqc zaangc aqv nor, gorngv mingh zoux leiz-baaix nor hnangv. Ninh mbuo gengh mingh zoux leiz liuz hnangv. Mv baac buoqc zaangc naaic, zorqv mbuo mangc taux buoqc zaangc naaic norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo mv zeiz zoux benx leiz. Orqc, mbuo buatc taux zoux leiz nyei mienh, ninh mbuo zoux yietc nzunc liuz ziangx hnangv nor hnangv, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix. Zien-zien nor, dongh joux waac mv baac mbuo mienh faan dorngc mingh. Yiem Ging-Sou naaic mv maaih joux waac orqc. Ninh nor mbuo mienh nor, zorqv mbuo zaah nor, daaih ninh mbuo faan dorngc mingh hnangv. Zien-zien buoqc zaangc naaic mv zeiz, mv daan gorngv baaux nzung, mv daan gorngv daux gaux. Hnangv Hipv^lu Sou hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc hnangv nor gorngv taux buoqc zaangc, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh, yaac zaangc ninh, horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Buoqc zaangc naaic hnangv nor orqc. Mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh njoux mbuo daaih. Mbuo daaih naaiv ceng ninh, longc mbuo nyei nzung, longc mbuo nyei daux gaux, longc mbuo nyei normh ceng ninh. Mv baac gauh jienv jiex naaic, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zaangc duqv horpc, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, mbuo daaih naaiv liuz mbuo zaangc ninh, horpc ninh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo gamh nziex ninh, mbuo taaih ninh. Hnangv nor, Janx-Gikc waac naaiv, zaangc mv joux waac nor, gorngv taux zieqv duqv Tin-Hungh, puix duqv ziouc fu-sux, horpc ninh nyei hnyouv. Zaangc joux waac hnangv nor, mbuo gamh nziex ninh, mbuo taaih ninh. Gamh nziex naaic mv zeiz maiv doic. Gamh nziex naaic mbuo taaih oc, hnangv mbuo nyei dorn caux mbuo nyei, caux die nor. Mbuo nyei dorn naaic mv zeiz gorngv ninh gamh nziex mbuo maiv doic mbuo nyei, mv zeiz hnangv nor. Mv baac ninh taaih mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh muangx mbuo nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo buatc taux oc, buoqc zaangc nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv oc, zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv ziouc taaih ninh mbuo, weic zuqc ninh oc, wuov zuqc hnoi hnangv nor, zuiz-mienh zieqv duqv oc, ninh mbuo zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo zipv cing-nzengc nyei maengc yiem Yesu Giduc daaih. Liuz ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo buoqc zaangc ninh, ninh mbuo mbuoqc ninh, ninh mbuo zipv Yesu njoux ninh mbuo oc. Mv daan hnangv oc, weic zuqc ninh mbuo zipv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh en-zingh liuz, ninh mbuo gengh zaangc horpc Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh mienh gorngv gengh zien zieqv duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei mienh, ninh mv oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo haiz mienh gorngv camv oc, yie mbuo oix sienx Yesu lorqc, mv baac mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic mv haih oc, naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh puix duqv mbuo buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz-baaix hnangv. Yie hiuv duqv zinh ndaangc mbuo gox baan mienh nor mbuo hnangv nor gorngv oc, weic zuqc mienh faan daaih liuz nor mbuo zuotc jienv gorngv hnangv. Mv baac Zong-Guoqv waac buoqc zaangc yaac mv zeiz zoux leiz-baaix. Mbuo buatc taux yie zaah taux naaic Zong-Guoqv waac naaic maaih ziex setv mv baac naaic leiz-baaix naaic gox baan mbuo mingh zoux leiz naaic benx leiz oc, mv baac mbuo mingh baaix Tin-Hungh nor, baaix naaiv daaih zuqc lorqc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Weic Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh zoux nyei gong oc, weic Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mv joux waac naaic maaih eix leiz gorngv gueic njiec fai gorngv mbaapv njiec ndau baaix weic zieqv duqv Tin-Hungh puix duqv. Mv baac mv zeiz mbaapv yiem cing-mborqc. Mv zeiz mbaapv yiem cing-mborqc, mv baac mbaapv njiec yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv naaic nyunc muangx Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv naaic nyunc bun Tin-Hungh gunv oc. Gauh jienv jiex naaic hnangv yie gorngv mv zeiz cing-mborqc gueic njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Weic mbuo buoqc zaangc oc, buoqc zaangc nyei mienh naaic nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv se zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Hnangv oc, ih ndorm mbuo daaih taux naaiv oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo haih tauv qiex, mbuo haih baaux nzung, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex. Diemv-diemv qiex mbuo haih tauv naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih weic Tin-Hungh. Diemv-diemv qiex nyei Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Hnangv naaic nor mbuo haih tauv qiex daaih ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo jangx taux ninh nyei en bun mbuo haih ceng Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo maaih qiex mbuo gengh ceng Tin-Hungh. Yesu gorngv oc, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc. Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc naaic, mbuo mienh nyei Ging-Sou yaac faan dorngc mingh oc. Mbuo mienh nyei Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh, longc Singx Lingh oc, longc zien leiz zaangc Ziouv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo zuqc longc hnyouv zaangc Tin-Hungh. Mbuo mienh nyei waac nor, mbuo daaih faan dorngc, mv baac Janx nyei waac naaic mbuo hiuv duqv nyei. Janx nyei waac naaic nzangc-maac naaic, nzangc-maac dorn, nzangc-maac hlo oc. Nzangc-maac dorn nor gorngv taux mbuo nyei hnyouv. Nzangc-maac hlo nor gorngv taux Singx Lingh, spirit nor, hnangv nor nyei. Liuz mv baac naaiv naaic gorngv taux longc hnyouv. Mbuo buatc oc, ninh context hnangv naaic, Saa^maa^lie Janx naaic ninh mbuo maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac mv maaih zien leiz. I^saa^laa^en Mienh naaic maaih zien leiz nyei, mv baac mv maaih hnyouv zaangc. Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx muoz, yiem naaiv mingh wuov douc haaix dauh zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh lorz mienh zien-zien zaangc ninh nyei mienh, haaix dauh oix zaangc ninh oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc Tin-Hungh. Meih oix zuqc hiuv duqv zien leiz meih se daaih zaangc zien wuov dauh Ziouv. Corc meih mv hiuv duqv zien leiz meih mv haih zaangc horpc zien wuov dauh Ziouv. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Zoux bun mbuo mangc daaih naaic, Baulo ninh gorngv, Mbuo mv daan gorngv heuc mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor zaangc, ninh gorngv zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baulo gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh naaic zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic saeng-kuv orqc, mbuo dorh mingh ziec, saeng-kuv naaic ninh daic mi'aqv. Mv baac ninh mv zeiz oix bun mbuo benx zuqc daic orqc, mv baac oix bun mbuo orqc zorqv mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Orqc, daic weic dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, benx cing-nzengc nyei maengc orqc, dongh ninh a'hneiv nyei maengc. Weic naaiv orqc, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc se orqc simv nqoi zuiz. Bun mbuo mangc daaih naaic hnangv nor orqc. Liuz weic zien-zien zaangc Tin-Hungh, zien buoqc zaangc nyei mienh aeqv, maaih hnyouv yaac hiuv duqv zien leiz. Mv hiuv duqv Ziouv naaic mv haih zaangc duqv horpc. Hiuv duqv Ziouv orqc, hiuv duqv Ziouv nyei orqc, mbuo buatc taux orqc, maaih deix mv zaangc yaac maaih nyei, mv baac mv hiuv duqv Ziouv naaic mv haih zaangc horpc. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux mienh zaangc zorpc nor, ninh mbuo daaih zaangc dorngc mi'aqv. Mbuo buatc taux hnangv nor. Weic naaiv orqc, mv dungx hnangv Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh nor orqc, mbuo jangx duqv nyei orqc, Tin-Hungh nor gorngv mbuox deix mienh, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nyei nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go yie nor. Mbuo buatc taux ninh mbuo taaih yie se kungx longc mienh njaaux nyei leiz hnangv. Naaiv naaic se gorngv mbuo faan duqv zuqc nor, ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo daaih taux naaic, ninh mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gengh zien benx buoqc zaangc. Se gorngv mbuo jangx jienv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux ninh gorngv mengh nyei orqc, naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go. Yesu gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh, zien-zien zaangc Tin-Hungh, oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Mv baac mv fingx mienh nor, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaic, ninh mbuo longc nzuih hnangv. Mv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nor, mv baac ninh mbuo kungx ei jienv mienh zoux nyei leiz hnangv. Ninh gorngv, ei jienv mienh zoux nyungc leiz, mbuo daaih zoux leiz, zoux hnangv nor zoux, baaux buo diuh nzung liuz mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux hnangv. Naaic mv zeiz orqc. Mbuo hnyouv gengh fai mienh baaux nzung naaic, mbuo gengh ceng Tin-Hungh fai mbuo baaux bun Tin-Hungh fai orqc? Aav dangh mbuo mangc orqc, zien buoqc zaangc. Zien buoqc zaangc naaic mv zeiz zoux benx leiz. Zoux leiz-baaix naaic hnangv naaiv nor, mbuo buatc taux mienh njaaux leiz, ninh mbuo zoux leiz, mbuo buatc taux mv zeiz zien buoqc zaangc Tin-Hungh. A'hneiv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh buoqc zaangc Tin-Hungh. Zien-zien buoqc zaangc nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei mienh, duqv siang-hnyouv nyei mienh, longc siang-hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh mienh. Hnamv Tin-Hungh naaic ei Tin-Hungh nyei lingc nyei mienh. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 15 gorngv, mbuo hnamv yie, Yesu gorngv, mbuo hnamv yie, mbuo ei nyei lingc zoux nyei mienh. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo buoqc zaangc mv baac mbuo mv muangx ninh waac naaic mv haih orqc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh ei ninh lingc zoux, mv haih orqc, mv ei Tin-Hungh nyei lingc naaic, mbuo mv haih zien buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv gengh mv haih zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv ei zien leiz, longc hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc. Zien buoqc zaangc se mv zeiz zoux hnangv yie gorngv nor, naaiv maaih, mbuo zorqv yietc hnoi daaih benx buoqc zaangc nyei hnoi orqc. Mbuo gapv zunv daaih naaiv longx nyei, mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh. Mv baac zien buoqc zaangc naaic mbuo youh biauv, yiem gorqv-zeic nyei maengc mbuo ganh zungv daaih ceng Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac, doqc Ging-Sou, daux gaux. Mbuo lorz qangx daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo lorz qangx mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo lorz qangx daaih dorh Tin-Hungh waac daaih orn dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor buoqc zaangc, mbuo gapv zunv daaih nor benx yietc guanh mienh mbuo yaac buoqc zaangc. Corc youh biauv mbuo mv buoqc zaangc, youh biauv mbuo mv buoqc zaangc nor, mbuo gapv zunv daaih yietc norm buoqc zaangc yietc nzunc hnangv nor, gengh piatv go nyei. Zien buoqc zaangc naaic se yiem hnyouv mv dingh liouh nyei daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx dingh, yiem daux gaux maiv dungx dingh liouh daux gaux. Maaih leiz gorngv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong nyei orqc. Buoqc zaangc naaic zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, zanc-zanc zieqv duqv Tin-Hungh, zanc-zanc taaih Tin-Hungh, zanc-zanc gamh nziex Tin-Hungh. Dongh mv maaih mienh buatc nyei ziangh hoc mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Naaiv nor mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo taaih ninh, mbuo fu-sux ninh. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang orqc, bun mbuo buatc taux gorngv buoqc zaangc nyei gong, buoqc zaangc nyei zingh ginx, buoqc zaangc nyei fongc horc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei zien leiz caux, naaiv mv zeiz zoux leiz. Mbuo doqc taux mv buonv mv zaang sou nor, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo daaih naaiv, naaiv mv zeiz zoux leiz. Mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc, buoqc zaangc nyei gong orqc. Mbuo zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo nyei gong haaix nyungc orqc? Da'yietv jiex nyungc gong orqc, baaux nzung ceng Ziouv. Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yaangh ninh nyei njoux en. Mv zeiz juqv, siec hnoi zorqv hnoi daaih zunh yaangh ninh njoux en, mv zeiz orqc. Hnoi-hnoi zunh yangh ninh njoux en. Weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Buoqc zaangc naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung orqc? Haiz baaux nzung naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih qiex. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung orqc? Mbuo baaux nzung naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex daaih. Ging-Sou mv zeiz gorngv taux mbuo zuqc baaux kuh muangx ceng Tin-Hungh orqc. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc maaih orn-lorqc, orn-lorqc nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Baaux weic Ziouv, caux Ziouv jiu tong. Baaux se benx qangx mbuo gorngv mbuox Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Baaux nzung naaic hnangv nor nyei, mbuo bun qangx mbuo gorngv mbuox Ziouv mbuo nyei hnyouv. Mbuo baaux nyei nzung naaic mbuo fiev yiem Ging-Sou daaih. Hnangv mbuo nyanc singx hnaangx orqc, mbuo dorh Ko^lin^to Sou daaih fiev cuotv daaih benx nzung daaih, mbuo baaux mbuox taux Ziouv. Baaux orqc, baaux nzung naaic weic haaix nyungc mbuo buoqc zaangc? Mbuo buoqc zaangc nyei gong naaic haaix nyungc? Buoqc zaangc gong mbuo baaux nzung. Baaux nzung naaic weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Weic mbuo baaux nzung naaic weic mbuo bun maaih qiex zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex daaih fongc horc nzuonx bun ninh. Baaux bun haaix dauh? Mbuo baaux bun Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Mv zeiz baaux diuh loz-nzung hnangv oc. Naaiv mv zeiz maaih leiz gorngv norm-norm buoqc zaangc zuqc baaux siang-nzung lorqc, mv baac maaih leiz gorngv Tin-Hungh zoux gong siang yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc fiev siang daaih baaux taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo mv haih gorngv ziex ziepc hnyangx mbuo hoqc taux daaih dongh diuh nzung. Yie oix zunh ding hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Mbuo mv haih gorngv sienx Yesu daaih duqv 50 hnyangx mv baac haih diuh nzung. Mbuo zuqc baaux siang-nzung bun haaix dauh oc? Bun Ziouv. Baaux nzung naaic bun haaix dauh oc? Baaux nzung naaic bun Ziouv. Mbuo zueiz jienv naaiv dorh nzung nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo dorh nzung baaux bun Ziouv hnangv. Ninh mbuo dorh jienv mbuo baaux nzung daaih bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc hnangv nor, baaux nzung bun haaix dauh? Baaux nzung bun Ziouv. Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Baaux nzung mienh naaiv ninh mbuo mv horpc zuqc nyaiv oc. Sortv maaih nzengc ninh mbuo nyaiv nyei mienh weic zuqc ninh mbuo baaux nzung bun mienh, ninh mbuo nzauh jienv mienh mangc taux ninh mbuo baaux dorngc nor ninh mbuo nyaiv. Mv baac se gorngv ninh mbuo baaux nzung bun Tin-Hungh nyei mienh hnangv Ging-Sou njaaux taux nor, buoqc zaangc nyei ziangh hoc baaux nzung bun Tin-Hungh, baaux diuh siang-nzung bun Ziouv nor, mbuo baaux nzung nyei mienh, mbuo hiuv duqv dingc yiem mbuo hnyouv naaic gorngv Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Janx nyei waac gorngv, se gorngv mbuo mangc taux maiv maaih yietc laanh mienh naaiv oc, mv baac Tin-Hungh benx dongh mbuo muangx mbuo baaux nzung nyei mienh. Naaic mbuo hnangv nor nyei, mbuo zueiz jienv ndiev mbuo baaux nzung oc, mbuo mv zeiz baaux daaih bun yie mbuo haiz. Baaux daaih yie mbuo haiz, yie mbuo a'hneiv gorngv mbuo baaux oc, mv baac mbuo baaux daaih bun Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Ih hnoi mbuo baaux nyei nzung naaic oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, a'jang yie mbuo kov baaux deix nzung naaic yie baaux bun haaix dauh? Fai yie zoux leiz? Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc aqv oc. Zoux leiz-baaix caux buoqc zaangc aqv, mbuo maaih naaic taux mbuo ganh hnangv nor. Se gorngv mbuo baaux oc, mienh daaih dongh deix nzung baaux, yie daaih goiv baaux, yie daaih mv hnamv taux haaix nyungc. Oc, mienh heuc yie baaux, yie daaih caux jienv goiv baaux liuz, nzamc liuz daaih mv hnamv taux haaix nyungc oc. Yie daaih baaux liuz baac mi'aqv oc. Zoux leiz dongh naaic oc. Zoux leiz-baaix dongh naaic weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh gorngv zoux meih ziouc zoux. Mv baac buoqc zaangc mienh nor, taux daaih nor ninh gorngv, O, diuh nzung naaiv yie mv nangc haih. Mv baac buatc nzung eix leiz longx gorx. Yie cuotv qiex daaih ninh mbuo baaux mbui nyei naaic, yie mv nzauh jienv yie baaux dorngc aqv. Yie cuotv qiex mbui gan jienv ninh mbuo gorngv bun Tin-Hungh. Ih hnoi yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh haic, yie baaux mv diuh nzung bun Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc dongh naaic aqv. Zoux leiz nor mienh baaux mbuo zuotc jienv baaux liuz mbuo daaih ziangx mi'aqv, mbuo mv hnamv taux haaix nyungc eix leiz. Naaiv naaic hnangv nor jangx jienv oc, weic naaiv oc, mbuo daaih baaux nzung naaic mbuo mv zeiz zoux leiz. Mbuo daaih bieqc daaih mbuo baaux nzung naaic mbuo baaux bun Ziouv weic zuqc mbuo buoqc zaangc Ziouv. Naaic mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc bun cing gorngv mbuo daaih zoux leiz fai mbuo gengh zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh benx buoqc zaangc. Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung? Oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Tin-Hungh oix mbuo baaux siang-nzung naaic hnangv nor, weic mbuo nyei maengc naaic camv nyei maaih siang eix leiz oc. Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo longc hnyouv baaux, ziepc zuoqv nyei baaux weic biux mengh mbuo nyei hnamv. Maaih deix mienh gorngv meih baaux nzung ndongc naaic mbui oc. Yie nyei qiex mbui zeiz lorqc, mv baac weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh bun qiex daaih, dieh hnoi yie gox nyei ziangh hoc naaic daaih yie mv maaih qiex. Ih zanc yie maaih qiex, yie maaih qangx, yie gengh buangv nzengc hnyouv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Haaix dauh horpc zuqc baaux nzung? Mbuo naaic naaic, buoqc zaangc nyei gong naaic se baaux nzung bun Ziouv. Haaix dauh horpc zuqc baaux nzung? Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev oix zuqc baaux nzung. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh. Mbu'ziex nzunc? Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung, baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv. Lungh ndiev nyei mienh oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Mbuo buatc taux baaux nyei nzung oc, oix zuqc ceng Tin-Hungh. Weic naaiv nzung naaic se gorngv mbuo buatc mv doix-diuc, ih hnoi dangh mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung mbuo buatc oc, mv doix-diuc Ging-Sou. Bun njaaux taux mbuo gorngv oc, maaih camv nyei nzung naaic mienh fiev daaih mv doix-diuc Ging-Sou. Nor mbuo zuqc zaah longx nyei mbuo baaux nzung naaic, oix zuqc baaux daaih bun Ziouv, oix zuqc baaux daaih ceng Ziouv, oix zuqc baaux daaih zunh yangh taux ninh nyei njoux en. M'diuh nzung naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en, fai gorngv taux mienh hnangv. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux baaux nzung bun Ziouv se benx buoqc zaangc. Da'nyeic nyungc yiem Singx Nzung Sou naaiv, buoqc zaangc nyei zingh ginx. Ninh gorngv yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang da'3 yiemc taux da'6 yiemc gorngv, yiem maanc guoqv zunh yangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh nyei mbuoqc horngh sic, weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh camv-camv nyei oc. Mv daan hnangv, weic zuqc zuangx mienh oc, zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh. Maaih njang-laangc caux hangh dauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc, bun cing ninh maaih qaqv nzueic haic. Zunh yangh Ziouv zoux nyei sic. Da'naaiv buoqc zaangc ziangh hoc naaiv oc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc gorngv taux zingh ginx. Zingh ginx naaic mv zeiz gorngv taux mbuo ganh nyei maengc. Zingh ginx naaic gorngv taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, hnangv mbuo douc doz oc, gorngv taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yiem maanc fingx mbu'ndongx, yiem mienh mbu'ndongx naaic, mbuo gorngv taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, zunh yangh taux sienx Ziouv caux mv sienx Ziouv nyei mienh bun taux ninh mbuo. Haaix gorngv mbuo maaih qangx mbuox taux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buangh zuqc maaih deix mbuo muoz-doic, cien-ceqv doic ninh mv sienx Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc maaih ziex nyungc mv baac mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic mbuo zunh yangh kuv fienx, mbuo gorngv taux ninh zingh ginx oc. Hnangv nor nor mbuo buangh zuqc mienh dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv naaic mbuo buoqc zaangc. Naaic benx buoqc zaangc nyei. Buoqc zaangc mv daan baaux nzung hnangv, baaux nzung se benx yietc nyungc. Mv baac buoqc zaangc naaic benx yietc nyungc. Gorngv taux buoqc zaangc nyei zingh ginx naaic hnangv nor aqv. Zunh yangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong oc. Zingh ginx naaic mv zeiz gorngv taux mbuo zoux nyei, gorngv taux mbuo nyei maengc. Camv nyei jienv nyei mbuo zuqc zunh yangh taux Ziouv se dongh haaix dauh, mv zeiz mbuo se dongh haaix dauh. Zunh yiem maanc fingx mbu'ndongx nor, ninh gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, gorngv ninh nyei zien oc, gorngv ninh zoux zien wuov dauh, gorngv ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh, gorngv ninh zoux zuoqc mienh nzuonx daaih dauh, heuc mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo mv haih caux mienh zueiz jienv ndau lauh nyei, mv gorngv kuv fienx mbuox mienh oc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo gorngv kuv fienx mbuox mienh, mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, gorngv taux zingh ginx oc, naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, zunh kuv fienx, douc kuv fienx se benx buoqc zaangc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv buoqc zaangc nor daaih gapv zunv naaiv baaux nzung naaic benx buoqc zaangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, heuc mbuo yiem maanc guoqv zunh yangh ninh nyei njang-laangc. Zunh kuv fienx, douc kuv fienx se buoqc zaangc. Da'faam nyungc oc, buoqc zaangc nyei fongc horc. Fongc horc bun Ziouv oc. Fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu mienh zoux hnyungv fongc horc? Fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'8 yiemc, da'7 yiemc taux da'8 yiemc gorngv, O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix duqv njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh. Naaiv zeiz singx dinc oc, naaiv mbuo buoqc zaangc dorngx. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo jangx jienv naaic, maanc fingx mienh fongc horc. Fongc horc se benx buoqc zaangc. Mouz laanh mienh oix zuqc maaih buonc fongc horc biux mengh taux hnamv. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh nor, sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo bun naaic benx leiz. Se gorngv mbuo bun naaiv, Ging-Sou heuc mbuo zoux leiz yietc gouv ziepc gouv hnangv loz-ngaengc waac nor zoux nor, naaic benx leiz duqv. Mv baac mbuo fongc horc dongh hnangv Baulo njaaux taux nor, buangv hnyouv buangv eix bun yaac mv korv-fiqv oc. Mbuo gengh benx buoqc zaangc fongc horc, dorh fongc horc nyei ga'naaiv bieqc daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv mbuo nyei jiu-baang lorqc, mbuo maaih norm ndongh yiem jienv nqa'haav nqaang oc. Mienh bieqc daaih, mienh buangv hnyouv buangv eix mingh fongc horc naaic. Mbuo fongc horc daaih weic zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Zeiz lorqc, fongc horc daaih mbuo longc weic zoux ziex nyungc nyei, mv baac naaic fongc horc daaih weic Tin-Hungh nyei gong. Fongc horc weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv se mbuo nyei fongc horc nyei mouz deic oc. Mbuo fongc horc naaic mv zeiz gorngv, O, yie fongc horc liuz nor, nzauh jienv mienh hnangv nongc nyaanh fongc horc, tengx mv deix mienh bun naaiv bun naaiv oc, mv zeiz oc. Mv baac zien fongc horc naaic, fongc horc weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Fongc horc naaic biux mengh taux fongc horc mienh nyei hnyouv. Mouz laanh mienh haih fongc horc, haih fongc horc naaic mv zeiz zinh nyaanh hnangv. Mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh haih fongc horc biaa nyungc. Biaa nyungc mbuo haih fongc horc. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Mv fongc horc ziangh maengc bun Tin-Hungh mienh naaic mv haih fongc horc zinh nyaanh. Fongc horc ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx caux mbuo nyei zinh nyaanh. Biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh haih fongc horc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv fongc horc ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, zorng-zengx, mv haih fongc horc zinh nyaanh. Mv baac meih fongc horc wuov deix liuz nor, zinh nyaanh naaic nqa'haav laai hungh heic nyei. Mbuo mangc oc, mbuo se gorngv mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo mangc mbuo nyei ziangh hoc, mangc mbuo nyei zinh nyaanh, camv nyei hiuv duqv mbuo nyei maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix nyei. Mbuo fongc horc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh oc. Fongc horc naaic benx hnamv nyei. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, Tin-Hungh bun yie maaih banh zeic. Maaih gong mv baac zorqv Tin-Hungh mv bun yie maaih qaqv, maiv banh zeic mv haih zoux. Ninh bun yie maaih qaqv maaih banh zeic zoux daaih. Yie zoux daaih oc, yie bun nzuonx ninh naaic, biux mengh taux yie nyei hnamv bun taux ninh, bun yie, yie bun cing gorngv yie zieqv duqv ninh nyei en-zingh, bun cing gorngv zieqv duqv gorngv yie zaangc ninh, yie mbuoqc ninh, yie muangx ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Se gorngv Tin-Hungh liemh zeih bun meih hnyouv mbongc mv horpc oc, meih liemh gong zungv haih zoux mi'aqv. Liemh zeih oc, meih maaih mv dien sic yiem meih sin oc, meih buoz-zaux fai haaix nor fai meih haih zoux, meih hiuv duqv nyei Tin-Hungh cuotv liuz Tin-Hungh goux jienv meih. Mbuo fongc horc naaic biux mengh taux fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc naaic mv zeiz gorngv nduqc nyungc mbuo baaux nzung hnangv. Baaux nzung bun Tin-Hungh buoqc zaangc, gorngv mengh Tin-Hungh zingh ginx buoqc zaangc, fongc horc benx buoqc zaangc. Mbuo doqc jienv Singx Nzung Sou mingh oc. Singx Nzung Sou 96 zaang 9 yiemc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc bieqc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah, oix zuqc sinx jiex, sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, bieqc yiem Ziouv nza'hmien. Maaih leiz gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei bieqc buoqc zaangc ninh. Youz gin lungh ndiev nor, mbuo buatc bieqc mingh cing-nzengc dorngx naaic, domh sai mienh yietc hnyangx bieqc nzunc hnangv. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong oc, mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien daaih caux ninh jiu tong. Gamh nziex nyei bieqc buoqc zaangc ninh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc gamh nziex jienv ninh bieqc buoqc zaangc ninh, sin zinx jienv bieqc fai oc. Mbuo mienh waac gorngv, maaih eix leiz gorngv buoqc zaangc Ziouv nyei mienh naaic, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Hnangv mbuo hoqc taux nor, I^saa^yaa oc, zieqv duqv Tin-Hungh cing-nzengc mbaapv njiec hnangv daic nor. Yo^han oc, ninh haiz Yesu qiex, guinh nqaang buatc Yesu oc, buatc cing-nzengc Yesu mbaapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc gorx. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv duqv zoux sic, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mv duqv zoux sic daaih hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo mingh pou-tong nyei dorngx, mbuo zungv zorng-zuqv zungv gauh yaauc jiex, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Ziouv ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx nor. Ninh hnangv nor gorngv oc. Zanc-zanc bieqc daaih zaangc Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei bieqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqv nyei cing-nzengc, o, nyei lui la'hopv deix yie mv zuqv, mv zeiz lorqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo mv daan gorngv a'ndorm mbuo mangc mbuo nyei lui-houx, mbuo dimv mbuo nyei lui-houx, gauh jienv jiex naaic a'ndorm mbuo daaih naaic mbuo dimv mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, hnangv Ndaawitv Hungh nor, Ziouv aac, tov zaah mangc gaax yie, mangc gaax maaih haaix nyungc yiem yie hnyouv dongh yie zoux nyei orqv nyei sic, yie hnamv nyei fai, yie gorngv nyei fai, yie zoux nyei fai. Maaih deix zungv yie mv hiuv duqv yie zoux nyei fai. Tov Ziouv guangc fioux yie, bun yie benx cing-nzengc daaih, bun yie mingh buoqc zaangc Ziouv. Maaih haaix nyungc nyauv yie kuonx hnyouv fai, bun yie tutv njiec nzengc, bun yie zunv dingc hnyouv mingh gengh buoqc zaangc Ziouv. Mv zeiz mingh zoux leiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, daux gaux se benx buoqc zaangc. Ninh gorngv naaiv yietc nyungc jienv nyei gorngv zaangc Ziouv ziangh hoc oix zuqc zuqv jienv cing-nzengc lui-houx. Lungh ndiev mienh aah, oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien, yiem Ziouv nza'hmien daux gaux caux ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong. Mbuo daux gaux naaic benx buoqc zaangc oc, yiem Ziouv nza'hmien caux ninh gorngv waac. Mbuo mienh nyei waac maaih ziex joux nyei, mbuo mienh waac gorngv daux gaux nor, mv baac yiem Ging-Sou naaic maaih deix gorngv heuc Ziouv, bangc Ziouv, jiu Ziouv, caux Ziouv jiu tong, maaih ziex joux waac. Buoqc zaangc, daux gaux naaic benx buoqc zaangc. Daux gaux nyei ziangh hoc zaah mbuo ganh zoux cing-nzengc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv gengh zien gorngv taux zorng-zuqv hnangv, mv baac zorng-zuqv yaac zuqc zorng-zuqv yaauc nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv zorng-zuqv dongh wuov zaangc horngh nyei lui-houx nor oc. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo zuqc gaav nyaanh daaih mingh maaiz lui-houx yaauc daaih mingh buoqc zaangc. Mv baac mbuo mingh pou-tong dorngx mbuo zuqv zuqv lui-houx ndongc wuov yaauc nor, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, zaangc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh naaic, ninh dongh dauh zoux mbuo nyei kaeqv mienh. Mingh pou-tong dorngx nor, mbuo buatc kaeqv mienh, mbuo gorngv mbuo zuqc zorng yaauc deix nyei. Mbuo buangh zuqc hungh nor, mbuo zuqc zorng yaauc nyei oc. Buangh dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Naaic mbuo gauh fatv naaiv oc. Naaic jienv nyei hnangv nor mbuo mangc taux buoqc zaangc nyei eix leiz. Buoqc zaangc nyei eix leiz se ei zien leiz oc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'10 yiemc mingh taux 13 ninh gorngv, Yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv, Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix dauh haih ndanc dongz. Ninh yaac oix zuqc baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh aah! Oix zuqc njien-youh. Ndau aah! Oix zuqc orn-lorqc. Ninh gorngv ziex ziex nyungc nyei oc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev, ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Buoqc zaangc naaic, buoqc zaangc nyei zien leiz naaic, mbuo zuqc ei zien leiz buoqc zaangc. Zien-zien nyei buoqc zaangc naaic, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei zien leiz. Meih mv hiuv duqv nor, meih mv haih hnamv. Meih mv haih hnamv, meih mv hnamv nor, meih mv haih ei Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo baamh mienh nor, mbuo Iu-Mienh nzengc camv nyei, mbuo oix njaaux mienh ei Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv njaaux, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, meih heuc ninh mbuo ei, ninh mbuo mv haih ei oc. Ninh mbuo haih ei naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv, ninh mbuo se ei. Mienh naaic ninh mv hnamv Tin-Hungh naaic, ninh mv haih ei Tin-Hungh. Meih heuc ninh mbuo hnamv nor, ninh mbuo aapv ninh mbuo nor, mv gunv meih hnangv nor heuc, ninh mbuo mv zoux oc. Naaiv jienv nyei, Yesu gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Hnangv Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc. Hnangv nor nor, mbuo zuqc maaih hnyouv, oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih oc, ei jienv zien leiz. Oix zuqc mbenc cing-nzengc nyei hnyouv daaih oc. Liuz nor mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zaangc ninh. Yiem maanc guoqv gorngv Ziouv zoux hungh. Mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, zaangc Ziouv naaic, yiem zien leiz zaangc, mbuo mbuox mienh gorngv Tin-Hungh se zien wuov dauh. Hnangv mbuo nyanc singx hnaangx oc, mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh zien wuov dauh. Se gorngv mbuo mbuox mienh taux Ziouv, mbuo mbuox mienh taux Ziouv, mbuox mienh taux Ziouv oix siemv zuiz nyei hnoi caux Ziouv nyei njang-laangc, ei zien leiz naaiv benx buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mingh mbuox mienh gorngv, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mv goiv hnyouv guangc zuiz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv benx buoqc zaangc oc. Maaih deix mienh se gorngv mv oix gorngv gamh nziex mv mbuox mienh taux gorngv goiv hnyouv guangc zuiz, gorngv mienh zoux zuiz zuqc ndortv deic nyuoqc, zungv maiv doic gorngv weic zuqc hnyouv gorngv naaiv dangh mienh mbuoqc mv duqv. Mienh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo hnangv naaic zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuiz jaax-zinh zuqc daic naaic, ninh mbuo hnangv naaic sienx Tin-Hungh. Jienv nyei oc, mbuo zuqc gorngv mengh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei, ei jienv Ziouv nyei waac mbuox ninh mbuo taux zien leiz. Naaiv benx buoqc zaangc oc. Ih hnoi mbuo mangc taux oc, hnangv gorngv lorqc, maaih deix taux buoqc zaangc nyei hnoi oc, taux Ziouv nyei hnoi. Ih hnoi naaiv mbuo heuc Ziouv nyei hnoi nor, buoqc zaangc nyei hnoi. Maaih deix taux Ziouv nyei hnoi fai buoqc zaangc nyei hnoi, maaih deix ninh mbuo gengh daaih zoux benx leiz-baaix, weic zuqc ninh daaih ei jienv leiz zoux hnangv. Mv baac hnangv mbuo doqc Singx Nzung Sou oc, 96 zaang mbuo buatc taux buoqc zaangc nyei mienh maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Oc, zien-zien buoqc zaangc, buoqc zaangc naaic baaux nzung bun Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung naaic mbuo baaux bun Tin-Hungh, mv zeiz baaux daaih bun mienh muangx, mv zeiz gorngv baaux daaih bun ganh goiv baaux hnangv nyungc. Maaih deix mienh baaux nzung ninh zungv hnamv taux ganh baaux bun dauh. Sorng mbuo goiv hnangv nor baaux hnangv, mv zeiz gorngv baaux bun Tin-Hungh nor, zoux leiz dongh naaic aqv. Mv baac mbuo hnyouv hnamv jienv gorngv yie baaux bun Tin-Hungh ih hnoi buoqc zaangc. Buoqc zaangc nor gorngv mengh ninh nyei njang-laangc zunh nyei kuv fienx. Se gorngv doz gorngv taux mienh hnangv oc, nor mv zeiz kuv fienx. Kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh njang-laangc. Buoqc zaangc naaic hnangv nor, se gorngv mbuo taux naaiv daaih oc, mbuo mv haiz taux Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo, taux mbuo mbungv fim mbungv daux. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Sorng mbuo mv ei Tin-Hungh waac, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Sorng mbuo mv haiz hnangv nor, norm-norm buoqc zaangc nor, norm-norm buoqc zaangc coc mbuo mv haiz hnangv nor, nor mbuo daaih taux naaiv benx leiz hnangv. Njaaux mienh mbuo njaaux leiz hnangv, ninh mv zeiz gorngv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Njaaux doz naaic hnangv nor. Buoqc zaangc se gorngv mengh ninh nyei njang-laangc taux ninh nyei kuv fienx. Buoqc zaangc se fongc horc. Fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh. Laengz zingh mbuo jiu-baang oc, mbuo nyei jiu-baang deix naaiv yie sienx gorngv yie njaaux ziex nzunc taux fongc horc jauv. Buoqc zaangc naaic, fongc horc benx buoqc zaangc, mv zeiz benx aapv, mv zeiz benx leiz. Mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc, mouz laanh mienh zuqc yiem hnyouv hnamv cuotv daaih bun oc, bun yaac mv duqv gorqv-fiqv. Se gorngv oc, zeiv hnangv mbuo mv haih bun Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih bun deic nyungc oc. Mbuo mangc oc, se gorngv ziangh maengc, mbuo gorngv yie naaic yie bun nzengc ziangh maengc Tin-Hungh, zingh ginx naaic bun, zorng-zengx bun, ziangh hoc bun, mv baac zeiv yie mv bun naaic, mv haih hnangv nor oc. Zeiv naaic mv maaih jaax-zinh jiex bun mbuo oc. Mbuo nyei ziangh maengc naaic gauh jaaix jiex bun mbuo. Mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx deix naaic gauh jaaix jiex bun mbuo. Ziangh hoc naaic jaaix gorngv mv maaih haaix nyungc maaiz duqv ndutv. Se gorngv zeiv mbuo mv haih bun Tin-Hungh nor, mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo gauh mv haih bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv oc, mbuo bun mbuo ziangh maengc, mbuo zingh ginx, mbuo zorng-zengx, mbuo ziangh hoc Tin-Hungh nyei mienh, zeiv hnangv naaic hungh heic nyei gorngv, hungh heic nyei bun oc. Weic zuqc zeiv naaiv mv lauh jiex mi'aqv. Hnangv nor, buoqc zaangc naaic se bieqc yiem Ziouv nza'hmien caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Buoqc zaangc naaic hnangv nor, yiem zuqv jienv cing-nzengc lui-houx bieqc daaih, maaih leiz gorngv mbuo zoux cing-nzengc bieqc daaih. Weic zuqc haaix nyungc oix zuqc hnangv nor? Daux gaux caux Ziouv naaic mbuo zuqc cing-nzengc, weic zuqc daux gaux naaic mbuo tov ei Tin-Hungh za'eix oc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuiz nqaeqv jienv nor Tin-Hungh mv muangx mbuo. I^saa^yaa ninh gorngv Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung mv haiz mbuo, mv baac mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv haiz mbuo. Singx Nzung Sou ninh gorngv se gorngv mbuo bun sueih zuiz morh linc oc, Tin-Hungh mv muangx mbuo. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv. Wuov zuqc hnoi mbuo buoqc taux cing nyei oc, se gorngv buoqc zaangc se bieqc yiem Ziouv nza'hmien zoux cing-nzengc nyei, caux Ziouv daux gaux gorngv waac. Buoqc zaangc naaic weic mbuo hiuv, weic mbuo hnamv, weic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac buoqc zaangc. Hnangv nor, mbuo daaih naaiv naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih naaiv zoux leiz, zoux leiz-baaix fai mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc. Naaic yiem mbuo oc, mbuo daaih taux naaiv naaic hnangv nor, mbuo daaih buoqc zaangc. Zien-zien nor, Tin-Hungh heuc mbuo daaih buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz. Yiem naaiv Ging-Sou, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, Ging-Sou naaic mv maaih joux waac gorngv mbuo daaih zoux benx leiz nyei jauv, mv baac nyungc-nyungc daaih buoqc zaangc hnangv Ging-Sou njaaux daaih ih hnoi nor. Hnangv nor zien nyei bun mbuo mangc taux oc. Beiv taux daaih buoqc zaangc caux zoux leiz-baaix nor mbuo buatc oc, daaih buoqc zaangc naaic ninh mbuo daaih fu-sux Ziouv nyei mienh. Oc, ninh gorngv hnangv Ging-Sou hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv, 100 zaang ninh gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei daaih taux ninh nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Singx Nzung Sou 100 zaang yaac hnangv nor gorngv oc, heuc mbuo njien-youh ceng Ziouv, fu-sux Ziouv, a'hneiv nyei ceng Ziouv, yiem Ziouv nza'hmien naaic mbuo zuqc baaux nzung ceng ninh. Weic naaiv yie gorngv mbuo mv haih nzung mv baac mbuo zuqc baaux nyei. Mbuo zuotc jienv mienh baaux, mbuo nzuonx mingh muangx 100 nzuonx. Zorqv mbuo nzuonx mingh muangx 100 nzuonx liuz mbuo mv haih nor, mv benx hiuv oc. Mv baac mbuo mv haih nzung weic zuqc mbuo maaih jienv mbuo nzuonx mingh haih bungx, mv baac mbuo mv muangx 100 nzuonx. Ninh mbuo mv haih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei daaih taux ninh nyei nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Naaiv Singx Nzung Sou 100 zaang. Baaux nzung naaic benx buoqc zaangc, mbuo gengh zuqc buoqc zaangc zuqc hoqc baaux nzung nyei. Maaih mienh gorngv, Yie mv haih qiex nor. Maaih deix mienh baaux diuh nyungc nzung haih nyei, baaux ceng Ziouv nzung mv haih. Maaih deix mienh nauc mienh zungv gauh mbui deix, mv baac gorngv maiv qiex ceng Tin-Hungh naaic mv haih oc. Buoqc zaangc nyei mienh naaic oix zuqc maaih a'hneiv nyei hnyouv, oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc maaih hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Buoqc zaangc nyei mienh oc, laengz buoqc zaangc nyei mienh, laengz fu-sux Ziouv nyei mienh, hnangv Singx Nzung gorngv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Ninh se dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Ninh oc, ninh nyei, mbuo se ninh nyei mienh, ba'gi yungh yiem ninh miev-ciangv. Singx Nzung Sou 103 yiemc. Laengz buoqc zaangc mienh naaic zuqc zieqv duqv Ziouv nyei mienh oc. Weic naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv liuz nor mbuo se haih ceng duqv horpc Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo ceng mv horpc oc. Mbuo jangx taux deix i muoz nyei saah? Kaa^en caux Aa^mben wuov, hiuv duqv Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc nyei. Maaih dauh ei ninh ganh nyei eix buoqc, maaih dauh ei Tin-Hungh nyei za'eix buoqc. Mbuo buatc Tin-Hungh zipv haaix dauh nyei buoqc zaangc? Mbuo buatc mengh nyei hnangv naaic. Mbuo buatc taux buoqc zaangc naaiv camv nyei naaiv se zaangc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv oc, mv daan gorngv mbuo duqv baaux nzung, mbuo duqv fongc horc, mbuo duqv daux gaux, mbuo duqv muangx kuv fienx, mbuo haih ei jienv kuv fienx, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Se gorngv mbuo hnangv nor ei jienv naaiv zoux oc, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc benx buoqc zaangc nyei. Mv baac se gorngv mbuo daaih taux zoux leiz hnangv, mienh baaux mv guen mbuo, hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor. Zaangc zienh nyei mienh nyei ziangh hoc nor, zoux mienv nyei mienh gorngv tin gorngv deic, ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo nyei biauv-ziouv daaih mv guen mv goux, bling blong, zoux ziex nyungc mbui, zoux ninh mbuo sic, zoux ziangx mienh ninh mbuo sai guen zuqc ninh mbuo, zoux deix lai daaih nyanc. Zoux leiz oc. Ih zanc hnangv nor, mienh daaih dorh nzung mienh ninh mbuo baaux ninh mbuo nyei sic, mienh douc doz mienh ninh mbuo douc sic, yie mbuo daaih gorngv mingh zueiz jienv mv guen taux yie mbuo. Naaic mbuo daaih zoux leiz oc. Mbuo buoqc zaangc nor, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc baaux diuh nzung, baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev mienh aah, baaux nzung bun Ziouv. Yietc zungv mienh oix zuqc baaux ceng Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv mv zeiz Ging-Sou mv njaaux taux gorngv mbuo zuqc baaux kuv muangx, mv baac zuqc maaih orn-lorqc njien-youh nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Naaic yiem mbuo hnangv nor zoux oc, yiem mbuo nyei mouz deic, mbuo bieqc naaiv mbuo nyei motive, mbuo bieqc naaiv daaih mbuo hnangv nor zoux. Zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh caux zoux leiz baaix nyei mienh aqv, mv fih hnangv. Hnangv hmuangx caux njang mv fih hnangv nor. Nor mbuo kauv mbuo ganh nor, kauv mbuo ganh, ih hnoi mbuo daaih taux naaiv daaih mbuo zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh fai mbuo zoux leiz fai mbuo kauv ganh nyei hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. A'ndorm mbuo daaih oc, mbuo mbenc jienv naaic hnangv nor, mbuo daaih buoqc zaangc fai mbuo daaih zoux leiz baaix, mbuo hiuv duqv nyei oc. Liuz nor mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei motive, mbuo nyei hnyouv hnangv nor liuz oc, mbuo maaih hnyouv nyei fai, mbuo hiuv duqv zien leiz fai, biux mengh gorngv mbuo gengh zien-zien zaangc Tin-Hungh fai mbuo zoux leiz. Mbuo mv maaih hnyouv zaangc, mbuo yaac mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv haih zien-zien zaangc Ziouv, mbuo daaih zoux benx leiz. Naaiv yietc nyungc mbiuv hnangv nor. Gorngv taux naaic liuz ih hnoi oc, mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Yesu. Nyanc singx hnaangx naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux gorngv, bun mbuo biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 33 ninh gorngv, weic Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv, dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Nyanc singx hnaangx naaic weic jangx taux Tin-Hungh. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv yaac zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv oc, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux yie aengx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh ndaangc, zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv oc, yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maaih mienh camv butv baengc, maaih deix mau, maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Gorx-youz aah, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv nyei liepc nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Nyanc singx hnaangx oc, weic haaix nyungc? Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc nyanc singx hnaangx oc. Nyanc singx hnaangx da'yietv jiex nyungc, nyanc singx hnaangx weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Matv^taai Sou 26 zaang 26 mingh taux 27, Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo zipv daaih fai gorngv zorqv daaih nyanc, gunv hopv aqv, gunv nyanc aqv. Naaiv se benx hatc nyei waac heuc mbuo zorqv daaih nyanc. So da'yietv nyungc mbuo nyanc singx hnaangx naaic weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo nyanc singx hnaangx weic mbuo caux Ziouv maaih jiu tong. Gong-Zoh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv jiu tong nyanc. Nyanc singx hnaangx naaic maaih leiz gorngv mbuo caux Tin-Hungh naaic maaih jiu tong. Mv daan hnangv, nyanc singx hnaangx naaic weic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu daic, ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Mouz laanh mienh gauh zuqc sienx oc. Sienx Yesu mienh naaiv, mbuo nyanc singx hnaangx naaic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv oc mbuo mv nyanc nor ni oc, hnangv Yo^han Sou 6 zaang oc, 53 mingh taux 58 ninh gorngv, se gorngv mbuo mv nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nziaamv, maaih leiz gorngv mbuo mv sienx Yesu. Sienx Yesu mienh naaic zuqc nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv mbuo zoux naaiv benx fangx nyei hnangv nor nyei. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo caux ninh duqv maaih jiu tong. Nyanc singx hnaangx naaic biux mengh fangx hnangv nor. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv nyanc weic mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex maiv nyanc, nyanc naaiv daaih Tin-Hungh dingc mbuo zuiz. Se gorngv mbuo zoux zuiz nor, mv norm ziangh hoc bun qangx mbuo duqv nyiemc zuiz, nyiemc mbuo zoux dorngc nyei zuiz, daaux nzuonx oc, mbuo bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc nor. Weic naaiv mbuo buatc dorh, weic naaiv mbuo sai juangc jienv nyanc. Nyanc singx hnaangx naaic sienx Yesu mienh zoux weic biux mengh gorngv benx fangx gorngv mbuo jangx taux Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac gorngv oc, mbuo yaac zorqv qangx daaih nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Mv daan hnangv oc, yaac zorqv qangx daaih caux Ziouv jiu tong zaah ganh nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang oc, 4 nzunc yietc hnyangx, norm-norm maaih biaa norm buoqc zaangc nor, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, juangc jienv zaah mbuo ganh nyei maengc. Nyanc singx hnaangx naaic ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx oc, mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Jangx taux Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei sin zuqc mun oc, ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv bun mbuo duqv longx, bun mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mv maaih nziaamv liouc cuotv oc, mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo mangc nzuonx. Nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo mangc mingh wuov ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, zoux jienv taux zuov Ziouv daaih maaih leiz gorngv mbuo nyanc singx hnaangx naaic mbuo sienx gorngv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo. Se gorngv mbuo daic ndaangc Yesu daaih oc, nor mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau, mv baac mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Ziouv daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang gorngv nor. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv zoux Yesu daaih nor, mbuo duqv buangh Yesu yiem ndaamv-lungh. Hnangv nor nor, mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo zuov jienv Tin-Hungh. Nyanc singx hnaangx yaac fih hnangv yaac benx ziangh hoc mv daan gorngv mbuo mangc nzuonx, mangc mingh wuov ndaangc. Nyanc singx hnaangx bun mbuo maaih ziangh hoc mangc gu'nyuoz, mangc mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Liuz mbuo sai juangc jienv nyanc. Hnangv nor mbuo nzung nyienz jienv, liuz nor bun mbuo longc deix qangx zaah mbuo ganh nyei maengc. Liuz wuov zanc zaah liuz mbuo nyei maengc nor, mbuo sai jiez gorn nyanc oc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih bun yie maaih qiex yaac maaih qangx nyiemc yie nyei zuiz. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yie se orqv nyei mienh, yiem orqv nyei lungh ndiev, zoux orqv nyei sic, dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv, weic meih nyei nziaamv liouc cuotv, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yie mbuo sienx Ziouv norm ziangh hoc yie duqv meih fioux yie mbuo cing-nzengc daaih. Yiem naaic daaih maaih ziangh hoc dongh yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, aengx fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv hatc yie mbuo gorngv heuc yie mbuo haaix zanc nyanc weic jangx taux meih. Yie mbuo jangx taux meih zoux nyei gong jiex daaih, jangx taux meih ih zanc zoux jienv nyei gong yiem yie mbuo maengc, jangx taux meih nqa'haav hingv meih oix zoux nyei gong yiem tin-dorngh. Yie mbuo mbuoqc horngh peix fuc meih nyei hnamv. Laengz zingh meih en zingh Zaangc Diex meih ken deix mienh muoz nzuonx daaih, bun ninh mbuo haiz meih nyei doz, bun ninh nzuonx mingh hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor zaah meih nyei doz, bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo nyei maengc, kaux ninh mbuo ganh hnyouv, bun ninh mbuo gengh zien-zien yiem ninh mbuo nyei maengc buoqc zaangc meih. Yiem ninh mbuo ganh gorqv-zeic maengc buoqc zaangc meih. Yie mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih gengh jorm hnyouv nyei buoqc zaangc meih, mv zeiz zoux leiz. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh Zaangc Diex, meih zaah liuz yie mbuo mouz laanh mienh hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv zaah mangc yie, mangc gaax maaih haaix nyungc orqv nyei sic, tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, weic yie mbuo oix caux Ziouv maaih jiu tong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo, dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv norm njuov daaih. Laengz zingh liuz Tin-Hungh ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin. Meih mbuo haaix zanc, meih mbuo, weic meih mbuo, yie nyei sin weic meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Hnangv nor mbuo maeqv nqoi mbuo nyei zaanv oc, maeqv nqoi mbuo nyei njuov daaih yiem mbuo nyei zaanv ga'ndiev nor, mv duqv maeqv dorngc oc. Liuz nor daaih maeqv dorngc nor mv haih nongc daaux nqaang mi'aqv. Mbuo maeqv daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh meih paaiv meih ndoqc Dorn Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Meih buangv nzengc doz, meih se daaih haih daic weic yie mbuo. Buangv nzengc baamh mienh, meih se daaih haih daic weic yie mbuo, njoux yie mbuo nyei zuiz. Meih buangv nzengc doz, meih se daaih daic liuz haih nangh. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei en zingh naaic yie mbuo gengh hnamv zaaic. Se gorngv yie mbuo sienx Ziouv mienh gengh zien-zien hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, zien-zien zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, yie mbuo nyei maengc Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih waac gaux taux. Mv gunv yie mbuo haih gorngv 1000 nyungc waac, yie mbuo nyei waac gengh gorngv gaux taux Ziouv nyei en zingh. Hnangv mienh fiev nzung gorngv nor, tov Ziouv muangx yie mbuo nyei hnyouv. Nzunc nzunc yie mbuo nyei hnyouv mbopv mbui se gorngv taux laengz zingh meih, laengz zingh meih nyei en zingh, laengz zingh meih hnamv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv nyanc oc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv yaac zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Juangc jienv maeqv daaih oc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei nziaamv liouc cuotv. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, se gorngv Yesu nyei nziaamv liouc cuotv, yie mbuo mv haih duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz. Laengz zingh Zaangc Diex. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo longc saeng-kuv doic ziex doic, haih gomv jienv zuiz hnangv. Saeng-kuv nyei nziaamv yietc hnyangx jiex hnyangx gomv jienv zuiz, mv baac mv haih mietc zuiz. Yesu, ba'gi yungh dorn, daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv mv daan gorngv mietc, nzaaux nzengc, fioux nzengc yie mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Zaangc Diex mangc yie mbuo, mv buatc yie mbuo zoux nyei, mv baac buatc meih nyei Dorn zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei cing-nzengc nyei maengc. Laengz zingh yie mbuo duqv taux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yie mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, yie mbuo gengh hnamv zaaic eix leiz, eix leiz gengh ndo bun taux yie mbuo gengh haih hnamv duqv mengh baeqc. Yie mbuo haih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih maaih loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, haih benx siang-zeix daaih nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv mbuo juangc jienv hopv. Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie duqv zipv daaih, yie yaac aengx jiu bun meih mbuo. Dongh Ziouv Yesu ninh zuqc maaic wuov muonz, ninh ziouc zorqv norm njuov maeqv nqoi daaih. Ninh gorngv, Naaiv yie nyei sin zuqc daic weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hmuangx hnangv naaic zoux weic jangx yie. Yesu fingx hnangv nyei zorqv norm zaangc daaih gorngv naaiv norm zaangc se longx yie nyei nziaamv liemh nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc nyanc fai hopv naaiv norm zaangc, oix zuqc zoux weic jangx taux yie, yaac bun cing-nziouv daaih liuz aengx nangh daaih, hnangv naaiv zoux taux ninh aengx nzuonx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc ziouc liepc nyei njuov, yaac la'guaih longc ziouc liepc nyei zanc hoc, ninh ziouc baamh Ziouv nyei sin nzaaux Ziouv nyei nziaamv mouc laanh oix zuqc za'ganh ndaangc cingx daaih nyanc njuov hopv zaangc. Haaix dauh nyanc fai hopv ziex maaih duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maaih deix butv baengc aengx maaih deix daaih se gorngv mbuo za'ganh ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh